Helo, a chroeso i rhifyn arbennig prynhawn da iawn. Mae'r raglen yn llawn dop heddiw wrth i ni ddathlu dydd Gŵyl Ddewi. Bydd ei temau ffasiwn, coginio a garddio, ac wrth gwrs byddwn yn clywed mwy am Nawdd Sant Cymru, Dewi Sant. Pwy oedd e? Beth oedd ei waith? A pha wersi sydd gyda fe i ni, yn enwedig yn ystod cyfnod anodd y pandemig. Ond yn gyntaf, draw at Siôn am weddi arbennig. O Dduw, helpa ni i ddathlu ein gŵyl genedlaethol, yn llawen ein hysbryd yn gadaeth ein ffydd ac yn barod i gyflawni pethau bychain sy'n bwysig yn dy olwg di. Mwyn dy fab, ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Hyfryd, diolch yn fawr. Gadewch i ni ddechrau gyda'r arbenigwr Rhys Evans. Yn gyntaf, dwedwch wrthyn ni beth yn union yw sant. Wel, mae seintiau yn bobl gyda ffydd cryf yn new sy'n gallu gwneud pethau syfrdanol, wirthiau. Maen nhw'n athrawon gwych sy'n byw bywyd syml iawn, dydyn nhw ddim yn hoffi pethau ffansi. Diddorol, diolch yn fawr. Draw at ein gohebydd, Osian, sydd wedi mynd at lygaid y ffynon i ddarganfod y gwirionedd i ni. Diolch, ie. Pwy yn union oedd Dewi Sant? Rwy wedi dod i llif ben fo, rhifoedd Dewi addysg. Yma i ateb i'r cwestiwn arbenigwr Llefydd Tobias. Beth ydym ni'n gwybod am fywyd Dewi? Roedd Dewi yn byw yng Nghymru amser hir yn ôl. Roedd yn dod o deulu cyfoethog yng Ngorllewin Cymru. Non oedd ei fam ac enw ei dad oedd Sandde, brenin Ceredigion. Cafodd Dewi eni yng nghanol storm wyllt o fest a thyrenau yn y flwyddyn 512. Yn fachgen ifanc, roedd yn swil ac yn dawel. Roedd yn hoffi darllen ac ysgrifennu a dysgu am Iesu. Dyddodol, dwi wedi clywed colomen o wen yn ei ddilyn i bommen hefyd. Oedd hynny wir? Oedd mae'n debyg. Fe ddaeth Dewi yn fynach a teithio ledled Cymru yn sôn wrth bobl am Iesu. Aeth ati gyda'i ffrindiau a adeiladu mynachdy yn Sir Benfro, sydd roedd yn ni heddiw. Mae'n debyg i dybyffurnu sawl gwyrth hefyd. Helo, diolch Osian. Fe ddigwyddodd gwyrth enwocaf Dewi yma, ym mhentref Llan Ddewi Brefi. Roedd yn pregethu i dyrfa fawr o bobl, ond roedd rai pobl yn cael anhawster i glywed. Yn sydyn, glaniodd colomen ar fy ysgwydd, ac wrth i fi wneud hynny, cododd y tir o dan fy nraed i ffurf y bryncyn bychan, ac felly roedd yn bosib i bawb fy ngweld a fy nghlywed. Na welliant. Heddiw, mae eglwys wedi chodi ar ben y bryncyn i gofio am wyrth Dewi. Yn un o'i bregethau olaf, fe ddwedodd, Byddwch lawen a chadwch eich fi bach cred. Gwnewch y pethau bychain a glywswch ac ywelswch gen i fi. Wel, beth mae hynny'n ei olygu? Gwneud y pethau bychain i helpu pobl eraill. Gwenu bobl ar y stryd, codi ffôn ar hen ffrind, neu wneud cacen i rhywun. Mae cymryd pleser yn y pethau bychain yn bwysig hefyd, yn enwedig ar yr adeg yma. Sylwi ar gannu'r adar ac arwyddion cyntaf y Gwanwyn, mwynhau darn o dos gyda'r menyn yn tobi arno, neu farsian comig. Hyfryd, ie wir, cyngor da iawn gan Dewi. Chwarae teg iddo. Meddyliwch amdano yn cerdded ar hyd llwybrau garw Cymru, yn rhannu newyddion am Iesu. Ie, a dim rhewlydd teidi na gwestai cyfforddus fel y Premier Inn. Chwarae teg iddo, amser nawr am Eglwys.
Dewch yn ôl ar ôl y toriad. Mis Mawrth, daw disgwyl Ddewi, a'i fachder Unir Cymru. Gyda'n gilydd dathlu'n Sion, cennym Peder ar ein bron. Non y fam a san ddertad, roddodd i ni 900 gwlad. Addysg yn San Ystydd Fawr, fyna'r fyna ar y sawr. Anghyn Rhosyn cadodd le i addoli arglwydd ne. Wneud y pethau bychan hyn oedd y neges ar y bren. Cofion fachi, Gymru o'ch neges Ddewi i yn ddigol. Rhanon babyn cariad rhyw, tra'n wyrodio de ar Duw. Digo Ddewi hapus, hapus iawn i chi. Digo Ddewi hapus, hapus iawn i chi. Croeso nôl i Brynawn da iawn. Pan fo menywod yn gwisgo hetiau du a siwls lliwgar ar ddydd go Ddewi? Cwestiwn sydd wedi bod yn ein poeni yn y stiwdio. Draw nawr at Manon Fash. Helo, croeso mawr i chi, a chroes arbennig i'n model Gwana Williams. Dwedwch wrthyn ni Gwana am eich gwisg heddiw. Wel, dwi'n gwisgo het o ddi smart a'r siôl yma gyda ffatrwm paisley. Cafodd y ddau beth yma eu prynu yn farchnad Llanelli ar gyfer fy mam pan oedd hi'n ferch fach. Diddorol, diolch. Dych chi'n edrych yn hyfryd? Wel, mae'r diolch i benw arbennig o'r enw Augusta Hall am y wisg Gymreig sydd mor adnabyddus i ni. Ie, enw barddol Augusta oedd Gwana ein gwynt.
ac roedd hi'n ddiwedd ac yn frwd iawn dros y Gymreig a'r pethau. Roedd hi'n byw tua 200 mlynedd yn ôl. Fe drefnodd hi eisteddfodau poblogaidd y fenni gyda phobl o Gymru a thu hwnt yn cymryd rhan. Fe gyhoeddodd lyfr am goginio traddodiadol Cymreig a helpodd sefydlu'r cylchgrawn Cymraeg cyntaf i ferched, y Gymraes. Ond rydyn ni'n ei chofio'n bennaf fel dyfeisydd y wisg Gymreig. Roedd hi'n byw mewn tŷ crand yn Llanofer ac roedd yn rhaid i'r holl weision wisgo'r y wisg Gymreig. Diolch yn fawr. O safbwynt y bechgyn, maen nhw'n hoffi gwisgo dillad coch timau chwaraeon cenedlaethol, neu wisg draddodiadol gyda gwasgod a het, brethyn. Ond wrth gwrs, mae merched a bechgyn yn gallu gwisgo beth bynnag maen nhw moyn ar dydd Gŵyl Ddewi. Nôl i'r stiwdio. Wel, dyna ddiddorol. Dyma ffaith ddiddorol arall i chi. Mae cloc Big Ben yn Llundain wedi enwi ar ôl gŵr Augusta, y gwleidydd Benjamin Hall. Wel, ac rydyn ni wedi gofyn i chi anfon eich lluniau ohonoch chi yn eich gwisgoedd atom ni, a dyma nhw. Hyfryd iawn, draw nawr at Mari yn y gegin. Helo, mae llawer o fwydydd yn cael eu cysylltu gyda dydd Gŵyl Ddewi. Cawl, cigoen, cennin a phicermain wrth gwrs. Croeso i'r cogydd ar arbenigwr fwydydd Cymreig, Tegon Felios i ddweud mwy. Mae Shakespeare yn sôn am y Cymru yn gwisgo cennin yn ei hetiau, ac mae llyseien yma'n symbol cenedlaethol ers canrifoedd. Mae cennin yn flasus dros ben, yn salwys ac yn felys, ac mae'n dda mewn cawl neu sawseg morganog. Hyfryd! Mae'n debyg o'r rheolau yn yr hen ddyddiau yn gofyn i chi godi ffensys o amgylch eich caeau cennin er mwyn cadw'r gwartheg draw. Syniad da! Dyma'r picau Almaen, neu'r cacennau cryf fel maen nhw'n dweud yn y gogledd. Cacennau bach fflat, gyda chyrrens a sbeis sy'n cael eu coginio ar y maen. Mae'r picau yn boblogaidd iawn. Erbyn hyn, mae modd cael pob mathau, gan gynnwys rhai gyda darnau siocled neu jam yn y canol. Mae cwmni Tan y Castell yn Aberth yn gwerthu bron 30 miliwn pob blwyddyn. Anhygoel. Diolch yn fawr. Nôl nawr i'r studio. Wel, mae'n amser i ni gael egwyl arall, a mwynhau picau ein hunain. Gwelwn ni chi mewn munud.
y bardd o bont ar dawe gwenallt. Cariodd ei eglwys i bobman fel corff, a hwnnw yn fywyd, ymenydd ac ewyllus, a wnaeth bethau bach a mawr. Daeth ar eglwys un cartrefi, rhoi'r llestri sanctaidd ar ford y gegin, a chael bara o'r pantri a gwyn sal o'r seler, a sefyll tu ôl i'r bwrdd fel tramp, rhag iddo gudio rhagom ryfeddod yr aberth. Ac wedi'r cymyn gawsom sgwrth wrth y tân, a soniodd ef wrthyn am drefn naturiol Duw, y person, y teulu, y genedl a'r gymdeithas o genhedloedd, a'r groes yn ein cadw rhag troi un ohonynt yn dduw. Dywedodd mai Duw a luniodd ein cenedl ni yw bwrpas ef ei hun, ac y byddai ei ffranc yn nam ar y drefn honno. Croeso nôl i'r rhaglen. Fe awn ni'n syth nawr at ein criw o arbenigwyr sydd gyda mwy o hanes am fywyd Dewi. Roedd Dewi yn bwy byd syml. Dim ond llosia roedd ein bita, a doedd ei dim yn yfed caro na gwin, dim ond dŵr. Enw arall iddo oedd Dewi Dyffrar. Roedd yn athro da ac yn bodlagod iawn gyda'r pobl. Roedd Dewi hefyd yn creu gryfrad mewn goflair ar ôl byd natur. Roedd yn gweithio galad yn trin y tir ac roedd yn rhiannu ei fwyd gyda'r pobl drawd. Daeth y golomen yn emblem iddo ac mae'n ymddangos yn aml ar ei luniau ac ar ffenestri gwydr lliw. Heddiw mae enw Dewi'n cael ei gysylltu gyda eglwysi yng Nghymru, Llundain, Cernyw a Dirllewin Lloegr, ac mae hyn yn dangos ei ddylanwad mawr. Diddorol dros ben, ondtiffe, Martha? Ie, wir. Mae'n amser am bach o awyr iach nawr. Draw â ni i'r ardd ac at un gafodd ei enwi ar ôl cefnder Dewi Sant, Teilo. Helo, nid bod plannu cen pedwar ar gyfer Dydd Dewi. Fyw Dyma rhannu pedwar. Mae rai pobl yn cymysgu cennin gyda cennin pedwar. Bydd rhain yn blodio cynboir, gobeithio bydd nhw'n barod ar gyfer Dydd Dewi. Gobeithio bydd ei ddim yn bwyta nhw. Dydd Dewi hapus! Whee! Hyfryd, cofiwch, am fwy o syniadau ar gyfer yr ardd, ewch i'n gwefan. prynhawdayawn.cymru. Mae'n amser nawr am yr egwyl olaf. Gwelwn ni chi toc.
Croeso nôl. Yn ôl y sôn, bu Dewi'n fyw yn hen iawn, tua 100 oed. Roedd yn oedran mawr iawn yn y dyddiau hynny. Bu farw ar Fawrth y cyntaf ac fe gladdwyd yn Nhŷ Ddewi, Sir Benfro. Mae ei fedd wedi dod yn lle arbennig ar gyfer pererindod. Yn y 18fed ganrif, dywedodd y pab bod 2 bererindod i Ddewi yn cyfatebu un i'r Ifain. Wel, draw nawr at ein gohebydd arbennig, Alun, am weddi i gloi. Gweddiwn. O arglwydd, helpa ni i ddilyn cyngor Dewi, yn aml y pethau bychain sy'n gwneud y gwahaniaeth. Gofalu am ein gilydd, cymodi ar rhywun ar ôl cweryla, bod yn garedig neu annog rhywun. Helpa ni i dreulio chydig o amser bob dydd yn gwneud rhywbeth bach sy'n gallu gwneud gwahaniaeth mawr i rywun arall. Helpa ni i gyfrif ein bendithion a bod yn ddiolchgar am yr holl bethau da yn ein bywydau. Helpa ni lawenhau yn ein cariad at Iesu ac at ein gilydd a dangos cariad Iesu ym mhob peth a wnawn, yr un peth a Dewi Sant. Amen. Dydd Gŵyl Dewi, hapus i bawb. A chofiwch wisgo canhunain yn eich cap a gwisgwch un yn eich calon. Hwyl fawr tan tro nesaf.